Fáilte go dtí féad Road Belfast. Tá Belfast Pride-MeonEileSiteV1 is smú in éireann, a dhéanann ceilre ar an phobal lesbiach agus éireach. Bhí na mílte duine cuairteach na hócáidí éagsúla le linn féile agus táthar ag súil go mbeidh bród 2012 mar an éile is fearr agus is smú fós. Ceapan hain gur an rud is táhachtach na an méid daoine a mbeadh ar na stráideanna ar an na páraid hain. Bíonn thart ar trocha bhíle ar na stráideanna, agus sin an táhachtach sin eiceil ar na stráideanna. Chun an tachaíocht a bhairt don pobl, chun ará go bhfuil meid an, go bhfuil meid a lára chum na féine a lig. Tá sé táhacht fásta a taispeann go bhfuil simigh daoine éireacht ar rudaí níos mó na rudaí mar dul amach go bar na clubanna rudaí mar sin. Tá sim ógin ins na rudaí céine a bhfuil ag achanine eile. Bhí an ihe agam go héonach muid agus mailam Belfast Pride. Belfast Pride is really important because it gets people together, it gets people out in the streets. There's a multitude of events that people can engage in and participate in. Come Saturday, the streets are going to be packed and it's going to be so colourful, and I think it's the one and only time in Belfast when that actually happens, when there's that kind of, that sense of fun and originality that we don't often see here, Cé gur ceilre mór é bród Belfarsta, ní bhíonn cofram na féine a gceist i gcónaí. Tá sé deacair bheith oscailte bhfuil tú de bhfuilteúir scoile for mar hampla. Níl éithne agam ar bích ar muintear scoile atá amach, nó ar chliaadúir, nó ar ghochtúir. Agus céirt faoin cheist mhór atá a méil an phobal faoi láthair, pósta. It's important that every single human being has equal access to marriage, and people can get caught up in elements of perceptions of what a marriage should be, and usually that's heterosexual marriage, but love is love. Ní bhíonn ach beirt daoine ag bhainte leis an rud seo, an beirt bhfuil ag ghlacu an bhainís ag ghlacu an the vows. Agus mar dear an áireann go dtí sin don tééis sin nach muinneann sin dá. Higgim céim fá nach féidir leis a bheith ar an level céine le pósú do daoine eile. Sin é. Fiú leis na deacrachtaí seo ba daoine fós ag bhaint sult as bród Belfarsta. Tá fáilte roimhcach ba bhaithgam gach duine a eiceil ó gach ceithre cuine na hÉireann seo Belfarsta. Jonas go mé an crack a gcónaí an Belfast again. Imlína bair an éile ag críochnú ar an sathairn an 4 lá de bhí lúnasa le himocht mór, paráid na farraige, agus tá fáilte roimh cá.